Le livre de Jérémie, chapitre 13. Voici ce que m'a dit l'Éternel. Va t'acheter une ceinture de lin et mets-la autour de ta taille, mais ne la trempe pas dans l'eau. J'ai acheté la ceinture conformément à la parole de l'Éternel, et je l'ai mise autour de ma taille. La parole de l'Éternel m'a été adressée une deuxième fois. Prends la ceinture que tu as achetée, qui est autour de ta taille, puis lève-toi, va vers l'Euphrate, et là-bas, cache-la dans la fente de rocher. J'y suis allée et l'ai cachée près de l'Euphrate, comme l'Éternel me l'avait ordonné. Après bien des jours, l'Éternel m'a dit, lève-toi, va vers l'Euphrate, et là-bas, reprends la ceinture que je t'avais ordonné de cacher. Je suis retournée vers l'Euphrate, j'ai fouillé, et j'ai repris la ceinture à l'endroit où je l'avais cachée, mais voici que la ceinture était abîmée, elle n'était plus bonne à rien. Alors la parole de l'Éternel m'a été adressée. Voici ce que dit l'Éternel. C'est ainsi que je détruirai l'orgueil de Juda et l'orgueil immense de Jérusalem. Ce méchant peuple refuse d'écouter mes paroles. Il persévère dans les penchants de son cœur et suit d'autres dieux pour les servir et se prosterner devant eux. Il deviendra pareil à cette ceinture qui n'est plus bonne à rien. En effet, de même qu'une ceinture est attachée à la taille d'un homme, de même je m'étais attachée toute la communauté d'Israël et toute celle de Juda, déclare l'Éternel, afin qu'elle soit mon peuple, ma réputation, ma gloire et mon honneur, mais elles ne m'ont pas écouté. Tu leur diras cette parole. Voici ce que dit l'Éternel, le Dieu d'Israël. Toutes les outres seront remplies de vin. Et ils te diront, nous savons bien que toutes les outres seront remplies de vin. Alors tu leur diras, voici ce que dit l'Éternel. Je vais remplir d'ivresse tous les habitants de ce pays, les rois qui sont assis sur le trône de David, les prêtres, les prophètes et tous les habitants de Jérusalem. Je les fracasserai les uns contre les autres, les pères et les fils ensemble, déclare l'Éternel. Je ne les épargnerai pas, je n'aurai aucune pitié, aucune compassion, rien ne m'empêchera de les détruire. Écoutez et prêtez l'oreille, ne soyez pas orgueilleux, car c'est l'Éternel qui a parlé. Rendez gloire à l'Éternel votre Dieu, avant qu'il ne fasse venir les ténèbres, avant que vos pieds ne se blessent sur les montagnes, la nuit tombée. Vous attendrez la lumière, mais il l'aura changée en ombre de la mort. Il instaurera d'épaisses ténèbres. Si vous n'écoutez pas cela, je pleurerai en secret à cause de votre orgueil. Mes yeux pleureront abondamment. Ils verseront des larmes, parce que le troupeau de l'Éternel sera emmené prisonnier. Dis au roi et à la reine, humiliez-vous, asseyez-vous, car il est tombé de vos têtes le diadème qui faisait votre gloire. Les villes du sud sont fermées, il n'y a plus personne pour les ouvrir. Tout Juda a été exilé, il a été totalement exilé. Levez vos yeux et regardez ceux qui arrivent du nord. Où est le troupeau qui t'avait été donné, le petit bétail qui faisait ta gloire? Que diras-tu quand ils interviendront contre toi? C'est toi-même qui leur as appris à agir en maître à tes dépens. Les souffrances ne s'empareront-elles pas de toi, pareilles à celles d'une femme prête à accoucher? Peut-être te demandes-tu, pourquoi cela m'est-il arrivé? C'est à cause du grand nombre de tes fautes que les pans de ton habit sont relevés et que tes talons sont traités avec violence. Un Éthiopien peut-il changer sa peau et un léopard ses taches? De même, pourriez-vous faire le bien, vous qui êtes habitués à faire le mal? Je les disperserai tout comme de la paille emportée par le vent du désert. C'est ce qui te revient, l'issue que je t'ai réservée, déclare l'Éternel, parce que tu m'as oublié et que tu as mis ta confiance dans des faussetés. Moi aussi je retrousse les pans de ton habit jusqu'à ton visage, afin que ton déshonneur soit flagrant. J'ai vu tes adultères et tes hennissements de plaisir, tes scandaleuses prostitutions sur les collines et dans les champs. J'ai vu tes monstruosités. Malheur à toi, Jérusalem! Combien de temps encore resteras-tu impur?